ulaon di Lambur, di Jambi, di Jambi. Jadi mungkin hami ndang boi dohot tu Jambi, mungkin alai adong do abang sian huta. Nah, jadi kira annon adong do dititip, jadi nasida ma do pasahathon di ari ujungna. Nah, jadi sai anggiat ma tutu lancar saluhutna lae ito di pardalanan. Nah, jadi Tuhan ma mangaramoti hita saluhutna. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu tulang rorobot nami, pos do roha nami tulang, di tangiangmuna nantulang-nantulang nami, mangiring-iring pardalanan nami, di darat, di laut, manang na di udara pe. Jadi songon i ma amang parmusik nami. I do. Olo, jadi dos ma rohanta tulang, tung so mangkurangi sangap ni hamu hulahula do, tulang nami dohot nantulang nami, di na manjalang bona ni hasuhuton annon hasuhuton bolon, hami ma na mardongan tubu parjolo, las diihuthon ma dohot dongan sahuta nami annon, las hamu ma horong ni hulahula dohot tulang nami. Ianggo pargomgom nian, pasahaton nami ma tu hulahula nami Simamora. Boha tulang? Antong mauliate ma amang parmusik nami, naeng borhat ma hami mandapothon suhut bolon nami. Alani baen hamu ma musik na hombar tusi. Horas, horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate di punguanta sadari on, mauliate di hita saluhutna. Dison ro do hami amang tua, inang tua, sian tonga-tonga ni punguanta. Laos uduti hamu ma tulang rorobot nami raja i Tampubolon. Uduti hamu ma raja nami. Tulang rorobot nami raja i Tampubolon. Uduti hamu ma raja nami, tulang rorobot nami raja i Tampubolon. Tasunduti hamu ma tulang, tulang nami, Raja Sihombing. Jadi, dison ma hita, ala pimpinan hita ma sian tulang. Jadi, hamu, amang tulang. Mangulosi do tulang, alai singkat ulos ma. Pasang kami. Jadi, dok na tutu ulos tinuntun sadari ma. Ima sipasang nami. Singkat ulos. Ulos tinuntun. Oh, jadi, terus, las ma rohamuna, amang, di hamu ma musik nami. Nah, baen hamu ma musik nomor tusi. Jadi, beha di hamuna amangboru nami. Jolo ma tangiang panutup ma. Dohot tu Jambi. Alai marboha bahenon ma. Ala lae do i didok ate. Ba, ndang naeng dolor do hami langsung mangulosi bere nami on. Alai ma jo hurua partordingna. Jadi, ala ndang boi hami dohot tu ulaonta di tanggal 5 bulan 8 di Jambi. Ba, songon tangiang nami dohot ulos nami, dison ma hupasahat hami ate. Jadi, ba, las ma rohamuna manjalo. Jadi di hita tapasahat ma angka ulosta molo dohot ole-olenta tu penganten tu berenta ate. Ba songon i. Tatu calon penganten. Ba, tajalang ma. Musik. Jadi songon i ma di amanta raja di inanta soripada. Molo tung adong dope na naeng pasahathon ulos manang na singkatna, hulean hami ma partingkian. Alai molo tung so adong be, mauliate ma, gabe ma jala horas. Songon i ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami, raja nami, raja bolon, tung ala ni pame- Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.